Ko dak tokte na ko. Tangka. Dak tokte ke ya. Kono likha nai kiman kg tokte ke ya. Ko jok lage, pini ke 4 lobo. Te sakai lo. Sang poriman tokte ke. Tokte lo tidak ke tokai. Tok nangkok pu lake. Tokai helo. Oh, poriman lake tokvek nangpo ke. Asli ko lante. Te slip mana? Eko ala dak komal pingkar sini behara gumi. Kola dak bo. Duna di pe. Dak di pi milom so dam. Inut along tong 7 kg kethan ma? Oh, chiklo jonthom aphan van pulo. 7 kg than peto. 65. Dada. Ante la 7 kg kethan ke komatsi latum aphan permission kipilo. Labangsi nelitum ke arjung tungduklo. Lasi konatlo ladak Alengsa along secretary. Laphansi non arju nangpo ilitum. 75 along ni adim si 68 kg ba nang ta. An bang ko-an aphan manlo lake longning ke neke. Inut mane latum AY lo bo. Kali akar long bang aphrangsi. Akar bang. Mane akar pipe ya. Receipt ta pipe. Lapen sang kethan ke order, nangtum nelitum aphan nangpinon, nelitum labour khorcha, lapen rang akhorcha, halabang order paklang, latum aphan order pinon. Je department pen ba government pen, India government pen je order nangkelo je labour khorcha ta nangji pu ba order paklang rat atum aphan. আপুনি পাইছেনে নাই চাউল? কি কাৰ্ড আছে আপোনাৰ? BPL। কেইজন আছে? চাৰিজন 20 কেজি। 3 মাহৰটো। আপুনি 60 কেজি পাব দেই। 60 কেজি পাব দেই। যদি নাপায়, আমাক কবি। আৰু এই শ্লিপখন লৈ যাব। শ্লিপ আপোনাৰ পাব। এইটো আপোনাৰ শ্লিপ। কৰাৰ লগে লগে এই শ্লিপটো এইটো শ্লিপে আপোনাক দিব লাগে তাত। সেইটোৱে দেখুৱাব লাগে। এইটো শ্লিপ এইটো কিহৰ? কাক দিব এইবিলাক শ্লিপ? এইটো অফিচৰ ৰখা বস্তু নহয়। আপোনাৰ প্ৰপাৰ্টি। জনৰ হাতত দিব লাগিব। এতিয়া ৰেচন কাৰ্ডত লিখা আছে, "মাই ৰেচন, মেৰা ৰেচন, মেৰা অধিকাৰ।" আপোনাৰ চাউল যে তেওঁলোকে কাটিছে, তেওঁলোকক অধিকাৰ কোনে দিছে? হয় নহয়? হয় নহয় কওকচোন? চকুৰ আগত যে 8 কেজি, 9 কেজিকে তেওঁলোকে কেলেংকাৰী কৰিছে, মানুহবিলাক ইমান ভয় কৰিছে। People are not afraid of that. Nang sang mati lagi sang. Sarpimar atum non lupiklo, ko-an aposon sang kethanlo latum. Inut pini apas, la itum a-card along. Non ta 7 kg inut sarpimar aphan thandetlo. Te latum dak ko-an to laso a-card a-holder itum ni. Inut along jongsi 7 kg thandet pute ko-an alakh kg lo latum dapat. Ha? Lasi itum chisok nai sarpimar atum ladak ASDC, CPIML, Congress asarpimar ta itum central government pen kelong nangji aron ke itum chelongvek nai. Hadak pen ke 1 toka ta nang ilit pu ta nangthanthe. Lasi dak Karbi Anglong alam cheplang noi. Lasi itum si kapahai latum aphan. Itum ke account holder la, pini card holder atum si kapahai. Ako itum aphan kelong evi nangcholang pulote ente kopi a. Chairman hang deh. Akitum kelang aphan kelang. Kelang, kelang, kelang. Chairman hang. জোখা সময় আপোনালোকে চাব লাগে। কেই কেজি দিছে এইটো চাব লাগে। প্ৰত্যেক বস্তু লাগে। আপোনালোকে যিমান আছে পাব, পাব। দেই, দেই। দিয়া সময়টো একদম কিমান একজেক্ট দিব লাগে দেই। দেই, sir, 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 sir. প্ৰথম পৰা 2019 চনৰ পৰা কিমান কেজিকে ইয়াত চাউল দিছে, পাইছে, ইয়াত কোনো হিচাপ নাই। Kecheng pen ta dak alin tok, tokon pe ma. Tokte, tokte, tokte. কোনো নাই ইয়াত। কিমান কেজি চাউল পাইছে, ইয়াত কোনো তথ্য নাই। আছে নেকি, কওকচোন? নাই, মানে এনেই বস্তুটো per head 5 কেজি কৰি থৈ। Per head হ'লে ইয়াত কিহৰ আছে? সামগ্ৰী, পৰিমাণ। নিলিখিলে আপোনালোকৰ illegal পৰিমাণ, হয়। পৰিমাণ, পৰিমাণ। একদম পুৰা অন্যায় হয় এইটো। এইটো বিতৰণৰ তাৰিখ, পৰিমাণ, পৰিমাণ, ঠিক আছে। মূল্য। মূল্য। দোকানী চহী, মন্তব্য। Nanglilo ma? Te laso, kali kali office kali dak choklo. Labang ke chol nangtum lai. Sound ko-ansi pilo dak. Cholo dak ke tok si dak ke. Tok neng dak ke. Dak ke, tok nang hala so slip long tu anu mati. Ke pilo slip pipedet ke. Slip pinai. Ako dak tok vek nai entry aphansi lake, no, don card. Laso book ke hedi ho. Ko-an an mansi nangtum pen lot ma hedi. Ladak tok vek. Oh, itu finger slip itu. Pilo ko tok la, pilo la. আৰু finger slip দিয়াৰ পিছত আৰু এইফালে register maintenance কৰিব নালাগে। এইখিনি লৈ গ'লে হ'লতো। Lake ladak akolom dolap lo mati hedi ho. সামগ্ৰীৰ নাম। Ha? Tok ke choi lo. Ipolo tok hai det. Ha? Ipolo tok hai det. Non lake dolo mati. Ini lo tiko dak pilo. Ni sini lo. Ni long pasi lo mati. Oh. Ni long pasi lo 15 kg lo mati. Tok nangli nangthalam neli kroilo. Lalo, dak si ke dak tomjet ta, dak si. Kali neli nangli nanglam ta kroilo. Dak laso akolom di polo gitu. Poriman pu dak tok mati dah. Ala bini bini tum bini lo bang ho tang ke, lana sang bini lo, la to. Te non kita tivet dik ko. Ipolo laso han, vai ke. Laso Arlengpi, ladak Arlengpi ko nalo ya, laso Arlengpi ya. AY do. Dak Arleng hai nalo ya. Lasi hala, kene pia de pu bang ke hedi. Hala dak sang ton mai allotment bang. Bang phone ma, bang pharo pho de, bang pharo pho, man asang allotment vangpo. Oh. Vangpo hedi. Hadak pen allotment vangpo la-an bang pharo pho aphan. Ante tu, vangpo dak nanglin thupo sol det lo sa. Kosonsi ke sol ko? Koson ma dak sol det lo ke, kali pon nang tu, ai, non phong non tiklo thom aphan pi pha tiklo pon nanglin lang mati. Oh. Ba kali pute bang nang palang. চৰকাৰে কেলে নহ'লে তথ্য নম্বৰ দিছে তেওঁলোকে? চৰকাৰে দিছে দেই, চৰকাৰে, আপুনি কৈছে তথ্যবিলাক। চৰকাৰে 105 কি দিবৰ কাৰণে কৈছে। কি আপোনালোকে চৰকাৰৰ কথা নামানে নেকি? হে? কি চৰকাৰৰ? Aru anke hedi laso sang anke lin thudet pon mati di, soldet pon di, ko-an mang ke kom hedi, ako le beneficiary atum hedi, beneficiary hisap thupo lasi. Nang hala officer aphan phone lo sap. Officer aphan phone lo, supply officer aphan. Nanglitum gari pen vanpo di hala aphan phone lo supply. Officer aphan. Unload korilo pulo tangte lin pon laplap ta ako siding sima. Oh, lin pon laplap. Lin pon lap si, ako sorkar ke ketia ta sang ake kong ite. Titang de, titang de, ti. Lasi, ere, inut along, asap khanang kok tila. Hala ke mo pan mai nai titang de pon ke, itum, titang de thom ke thom ke nam na. Lasi uni. Uni pulote. Ah, chingki, chingki. Bai ko-an kelong nang ke? Kelong nang ke 35 kg. Oh, anke non kelong ke 3 kg thanpet, 3 kg 32 thanpet. Kg vel. Non pini ta thanpet lo bo? Pini ke longle la. Longle la. Kedamtang apor ta mesonsi thanbom le. Ahut pen ke ako nangthandunpetpo 30 vet ta do. Lan an dun tung ke. Lan dun di? Lan vet lo, pupo lan vet titi lo di. Het nangpaklan ri. Kg lo. Ha, ha. Non aphi no kg nangle nangthulo. Bang ko-an, kopi a-card abang lo? AAY ma, mate BPL lo? Chinine, kopi a-card. Alo ne. Paklang tha. Oke, ho. Labang ke BPL lo bo. BPL lo. Inut along lin pho kelong nang asang lo bo. Oh, oh, kalang. Bang ko-an apharman lo nangli pini longpon? Bang pho. Bang pho pulote lin pho ke ko-an po? 75. Non aphi longlo, non aphi long. Non aphi no kg. No kg pithulo, anke total ko-an lo longtang ke, sop pen pangrumpet pen? 75 pute. 75 kg. Longvetlo ke di na? Longvetlo. 75 ke. Public people lo sang thani ke. 8 quintal lang tu non ko-an kg lo ke than than ke. Nang ke dak sel order le nang rat ave. Pilo? Nang ke dak people lo. Nang ke sel order ave, ke order le nang rat ave. Public. Nang public le nang dak le. Lake le nelitum tu chingki tu sel order do, ke order tu chingki. Pilo? Nang dak kali. Complain itu mane complain. Complain longle nang ke. Pilo longle ke? Nang rat ave lake. Pilo rat ke? Nang rat ave. Nang than nang lo, nang rat ave. Nang ne supo mati. Nang ne punu lo cholo. Nang kali rat, pilo rat ave ke? Nang rat ave. Pilo rat ave ke? Dak nang sel order ave. Nang tarik, nang tarik. Ave thik, la, latum chingkipo, itum chingki nang. Chokche labang ke, chokche. ভয় কৰিছে এতিয়া? Nanghin pen. কিয় charge কৰিছে? Charge mo niki? Nang sang nangthan ke. Chokche. Ha? Sang nangthan ipo. Chingkipo, kalau orang chingkipo. Sila kar order ke. Nangphan ma authority nangpi ke. Sang than ipo nangliphan authority ma nangpi ke. Itum dak sell order atum pen, itum sell order pilo authority nangpi, nangpaklang order ni. Order pen lagi ama complain kora na. Sang than ma lo. Nang, nang, nang. Oi. Pilo. Nang lason kali diko. Kali nang la. Oi, nang ta public. Nang lason kali. Nang ta public. As a public. Ne sell order lagi, nonton as a member lagi. Are ne ta shareholder kente. Nang pen chingki nang. Oi, nang long chinang dun kente. Oi, oi. Nang kita kher. Nang kachibong tong netum kevang. Solution kevang nephan chingki. Solution chingki nang, chingki nang, tai dun chingki nang la. Nang, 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 nang. Lason kali. Lason kali. Karbi Anglong. Karbi Anglong, lens, arul lo, arul lo. Arul pi arul lo. Arul lo, arul lo, arul lo. Nang, nang, chingki, chingki. Arul nangpaklang lo, order nangpaklang lo, he. Nang order nangpaklang lo. Laso bang. Pilo nangtum order nangpaklang. Chingki nang, itum chingki nang. Sang, sang, sang order nangpaklang. Lama, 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 lama. Lama, lama. La, Howraghat amonit lo. Howraghat amonit lo. Karbi Anglong amonit lo pula. Karbi Anglong, Karbi Anglong ta lens along vang un-e lo mante. La pilo ta authority pilo tu. Karbi Anglong amonit lo authority ke. Pilo authority la. Citizenship ke Karbi Anglong. Citizenship India lo. India lo ante. India lo. Pilo rule ke. Order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Malo sang order nangpi ke. Klemon pusi nanglitum chepahai lo. Bang ko pinang. Itum chingki nang, Kopilo Karbi Anglong amonit bo. Shareholder. Theklong lo ma sarpimar atum jo. Lahai leader atum. Itum si vote kejok apa haiji latum aphan. Kali pu he. Ne as a member, shareholder ne. Te sang than nang authority nangpi. Nang chok ko latum mati ne pu, latum tang. Ne dokok pen nang na lapu nang. Nang ne pu, nang ne pu lo. Itum program nang mang son de che. Asang ke mela nang. Jong ne di chokche. Shareholder chingki nang, dak kahor chingki nang. Nang kachebong pen ke dak ke solution. Chebong pen ke dak ke mati ko, authority mati. Kopilo rak de. Na re la. Kona ar arong lo to nang pasang thak. Balo le dak latum shareholder. Balo thak se ora sailo ta Karbi Anglong, entire Karbi Anglong ke. Konama corruption pulote jong melo. Jonga itum jonga, jonga ne kali jonga. Ni si kehang kente. Ne hang to cholo pe. La cooperative under kente. Chehang cholo pe. Karbi Anglong ko, Food and Civil Supply under. Food and Civil Supply ko, kona under lo la. Council under bo. Party under lo. Hello. Langding un-e. Alanglitum langding thai, komane langding thai, langding un-e netum ke. Athe lason ke ilitum aphan jakong nangpipe. Order ta ave, sang kangthan nangji tho, kopine kangthan nangji tho, lake order masi ave, lasi prapjin pen department atum labang ke stop serak nangpo. Lapen department non helo ne officer pu, nangli ta complain un ke lake. Ese nang ta public pu nangpu nephan. Lake neli lok non voice record ado supply officer pu nangli ese public nangli complain un pu. Latum malon than nang pu abang ke. Sang kangthan mal authority kipi latum aphan. Keduk kelak angsan ingthan un-e komat authority pi latum aphan. Ha? Lasi lake prapjin pen abang ke Karbi Anglong tame labang ke stop nangji. Netum ke la stop tetik, laso mission chunche tik, netum ke kachesong abang ington pelu. Lake pini dak penap konane. Athe keduk kelak sang ilin ajoine, ane om ajoine si monit atum hajira kachongdat. Si sang kangthandun pen netum koson lo chechak dinpo. Hiu lapen ining ke monit pu abang ining do nangji. Sang ingthan nangji pu komat latum aphan ketoi kente. Department authority. Lasi labang ke prapjin pen stop nangpo. Lapen stop te pulo tangte netum angsong si netum ke PIL case pichokpo. Alanglitum mo jail dam damnoi. Komane parap ne parap duna. Netum abang ke. Lahenlo, alam abang ke. Lalo lasi kedamtang apor tame lapuson si chethan pon bomlo je sang nangle dorde det tik pusi. Dorde pute government dolo. Elo allotment ke government si pi-etlo mati. People atum public sang longle de abang nahok pen ame hala government ave sang ulai pu mati. Government atum sang dorde det pu kosonsi chethan mati. Government ke kepador si government ke dolo ke ante. Government dorde det pu kosonsi government atum le lake sang dorde pu chini pu mati di. Lasi government atum chikilo ke. Government along ajar hormu ta kedor hormu dolo. Ki-un-e hormu ta pa-unlo. Nangli kechonghu hormu ta nepjek ta unlo atum ke. Nangji mane chepatu ta government atum ke nep un. Lason athak lo sang kedorde ta atum pador un. Alam abang ke la mati. Lasi alangtum non abang ke, non abang ke netum aphansi nangkether thu. Nangmalo pu. Ari ne ta citizen, Indian citizen, dak Karbi Anglong amonit. Nephan ta authority nangpi ke. Article 19 along neliphan authority nangpi. Nang freedom of speech ne nahok ta lam ningje long pu abang authority netum aphan nangpi ke. Komatlo la neliphan nangpi ke. Corruption keklem along kekhangdun pusi alangtum pini ke therak lo ke ante. Sang kangthan alangtum ke therak lo ke pini ke. Lahenlo ma alangtum authority ke, alangtum malo jakong api ke. Lasi lason abang ke ington nangji, lapen prapjin pen, nelitum labang ke angsong ta pale nangkokpo. Pini nelitum aphan nangkether. Rong aso mane thervek pu lake. Nelitum chinilo, itum aron chinilo, atum aphan nangkether pute. Rong aso thang chinine atum thervek pu lake. Thervek pu lake. Nelitum komat along karjap ke, rong asor keduk kelak atum sang long enai pini atum pini dak kevang arjap ke, karjap ke. Lasi lason abang ke kroikre lapen itum ke chechakche lake. Lake chechakche lake nangtum sang long-et nangji, dak Phuloni kalilo Karbi Anglong keduk kelak heme jangre atum kelong nangji asang an kelong-et nangpo. Lahelo neli pini pachini, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ta labang jongsi action en-e pulo tangte, nelitum ke High Court along ke lake case pinangkokpo. Ari labangso authority atum aphan malo kepi ke ante. Sang dorde pu komatlo, sang dorde pute nangtum chipunoi. Nang mena atumsi BJP a-government, development pik pulo ke ante. People asang pe papador thekthedet ke. Keduk kelak asang kethan pensi sang kepador pu konat aron kedok ke. Lahenlo lasi lason abang ke, nelitum abang ke chechakchelo, lasi prapjin pen abang ke, labangso action enang pu lasi sorkar pen ta order pangdaktang dolo lake. Sorkar pen ta order pangdaktang dolo, lapen neli kipu abang ke lake, Assam government lake chedonde, Indian government chedonde, council ma chedonde lake. Alanglitum aphan action ensirak nangpo, lalo neli pachini abang ke. Hala rong dosak alam lahenlo. Kursing Timung ke Phuloni LAMPS along ke alang cell holder ta ave, card holder ta ave, alang ladak sang kipi along, ala Jamborong Munphak pen chenglok alang dak along along nangkelangdunji alang arat ave. Ladak laso LAMPS kesolai kepachingthur aphan itum Phuloni LAMPS cell holder atum pen ningkan isi along batai si IGM meeting ingnipo hadak si cheparailo, lapen card holder pen chingkilo, ladak non mate itum LAMPS kepachingthur aphan penang akesung lang, sorkar pen itum kerap chohang ponbom lang, lasi lahai akesung pen kechepajokji aphan itum sorkar pen kerap lang nai lang, lasi lahai amukha itum dak akesung do-an abang ke, itum dak Phuloni LAMPS a-under along do cell holder kedo-an atum pensi chingki chethan pensi itum pachun ponji. Seta lason amu vangve Kursing Timung asonson. Riho, riho. Riho alang Howraghat ke amonit. Ladak LAMPS along under thang arat ave pinpen alang dak atum kalili kelang lang dak lam nangningje abang ke itum kroi ne, lapen kroi thekthe labang ke. Tangte sang ingthan pon-et pusi nanglitum aphan nangkarbok pon laso aphuthak lamtla. Laso sang kangthanthe abang ke itum kadokave card holder, cell holder pen itum chethan tang alam do itum chinilo. Pen labangso alam abang ke, ke-ongdung alam itum LAMPS chairman do, Sar Bidya Sing Rongpi alangli ahin pensi than ponpo. Kok, pute aphrang ani ke ala, pini EGM kan ini tane sob shareholder man than pon do. Je, dak shareholder kedo atum an, beneficiary do-an, laso LAMPS along area kepuri atum ansi vang mati dak kene chingvai chingsai do nai. Ta pini latum ke, kevang abang ke, akaprek shareholder kave monit atumsi nangtengkheng. Kemtap kemtu. Bisi kethek kachikrong pu abang ke, ke complain kepasik abang ke, amo vangve ningje tap abang ke la, APHLC along ke person kedo, Timung, Kursing abang Riho pu da pupun ma. So Riho Timung abangsi bisi cheplanglo. Lasi anta ne, netum abang ke clear pidun pame le he. Je, non latum ke sang ingthan lap pu netum aphan nangkoi. Ni. Sang ingthan lap pulo sang kangthanthe abang ke lapu henlo. Haladak pen ko-an majin ma non 100 aphan, beneficiary aphan jongsi hadak pen allotment vanglo pulo tangte, ladak netum linpo, dak sang sor det titi. Sangsorpo, laso sangsor kevan nang ko-an ma kesor asang ako netum office pothaipo, anke laso po objection ave, jak sang ta solile. Kam ke laso anke aman anke sang lin si thappo mati di da. Thappo anke hala asang ko-an ma ke ne quantity kelong. Hala beneficiary atum pen hisap po, calculation po, calculate po. Lasi asap supen ke adhu ke kene than nangkok ti lapen lo. Short pi ti son son ke. Di. Lasi laso ke short aphuthak nangli department short aphan. Department aphan nung ke patai patai lo pi. Thangnat action. Thang action ave. Te non kevangjilang apor. Non vangjilang ta itum ke lasi beneficiary than-etlo mati. Complain pibom ta nangtum aphan sang longle. Ke short po longle ti. Lasi kadokave ta ketang lam ni. Nang adha tangchot bong te halatum ta kecholongle do. Ketangte atum abang ta. Lapusi la sang pen pamilai pensi la-ansi ron nangpo pusi itum beneficiary understanding ahormu dolo lake. Understanding lasi beneficiary atum bino hok complain abang avele. Pini. Non het jong alanglitum pu ke nangpupon thu do, jongsi sang dorde pusitame department ason nangpadorponji pu. Lasi, laso aphuthak angsong pen thangnat birta longponpe. Longponpe, longponpe. La ako complain pitangpon ta nong lake. Lasi netum ke laso atengsi kam klem nangkokpo. Ako jongsi bisa se la complain atum, jongsi bisa se pon la complain atum, non latum nangpaparon tha. Laso chiklo jonthom asang he, latum nangpaparon tha. Jongsi pachetang khek pulote, netum hang puno papuna latum. Tangte non nangkele nangji asang an ke nangle-et lo ma? Chiklo jon apharman dolang. Chiklo jon apharman nanglelo. Chiklo jon apharman nanglelang. Lasi laso chiklo angbong si nangleji. Hadak ta la lang ithi do, pini son pen ni pini hadak sang sordet. La. Tangte kedamtang apor sitame lapuson ke short pon dopikpik ma? Ke short ke chethan-elo lasi ke. Hala ke short along kopilo nanglitum ke manage ke? Ke manage ke netum ke la adhu pen lin dundedet. Monit tongkedet pu lin ledet titi adhu along ke dordet pon netum ke 5 quintal, 6 quintal, lason chenamsi. Methangsi. Methang chenamsi kene chepapleng nangkok. Athe latum jongsi latum aphan tangkedet pu latum pen public an chibhong nang, beneficiary pen ta. Laso ajoine pensi netum kene dukan along nami nampo. La bang ko-an bang 30 aphan chetangte, ba bang 50 aphan chetangte pulote, dukan along namsi, bang methang dak lem, methang lem tangka, methang tangka, joi kili adhu pen secretary tangka, lasonsi pachetang tang tang nang. Donation dal. Men, dak ke aphrang obdan hu ke daily donation pi ke baduk aphan ta nakuri re pin pipik pipik abang lo. Ta online vangji pen ke pi-un-e. Pi-un-e angbong sita na ekdom awoltha ave pin atum aphan son. Kisuman khatir apon pinangji pu atum aphan son. Ke adhu pen ke e-pocket pensi sang nang pi-unpo kali pulote dak asap ke ne pulote he. Lason pipe ako kado te hedi. Ek bag lason eja sang kokti donation dopik. Ani si son son sorkari gaonbura atum along ta atum to pai bilo. Binangpo. Mane party vangpo. Anke lahai ke netum ke latum pupo sang adu pulo mati na. Sang dami nangpi nang. Ke sang le pu sang ke dorde pu si ako sang pithu nangpo thik unpo. Lasi lahai upai besi pinane nanai li churi tangka same 1500 ke pinang nang 1000 porjonto an ke donation ta akapek thon pinang rong te son dolo. Lasi kejoi o ke kali. Ale ladak tu nangcheplang tap atum si kejoi. Dak keklem nung ke atum si chinilo sungkrung. Lasi lason na atum he joke latum. Langtum amethang shareholder dino amethang che-complain umdet he latum. Di. Anle bang. Anle bang dak. Ako la dak shareholder atum aphan an ne pupe. Ati latum ke nangcharju ne nangsot lo latum ta. Latum ta odhikar do mati. Latum aphan ne hadak chingvai vet ni ple. La diho bang si kroikre mati. Dak an dak office ang dak.